Malawi Today. Mkulukuta moyo mtsogoleri wa dziko lino anadusa msewu umenewo zabwino kwambiri neza ndisangalasa amene anaganiza kuti apita mthalika okadoka ndiyende pasewu ndikafike kulilongwe wachita bwino fota mthalika azionera okha ziko napeza kuti linaonongeka. Amene anawapasa chiganizo apita muthalika kuti ayende Wapansi kukafika kulilongwe, ameneyo Kumwamba malo ake alipo. 6 hours libansewu Mene mondi mene yayambira program mene ya gwede akuti a president azionera okha kuti misewu sili bwino. Nde muli nkhani zambiri mu program mene osayiwala nkhani ija ya Galu imene wapha munthu kuzomba ku ordinary uko. Nkhani zilimo za mbiri chofunikira ndikungokhala pompo kuti mutsatire nkhani zomwe zachitika mziko muno zikulu asewu ndikafike kulilongwe wachita bwino fota mthalika azionera okha ndipo anachita kunena kuti galumoto ndaita 6 hours pocho abadzakaza alini majoko anacho osakakamiza anthu nkuseka ifata onapo atsogolero jobu chino kakamiza mbuyopo anthu osaseka anthu ngoseka kuti koma uyu jobu yanacho anthu nkuseka and speech yake imakhala speech onena kuti yokwira mtima ende akamakamba chinthu amakhala kamba chinthu ichi mophunzitsa komanso moziwitsa komanso mofuna kunena kuti ndikufuna pachitike chakuti ndi alesa amakhala ndi chidwi kunena kuti timvere. So nkhani imene iyi yoti ayenda pasewu izachitika pofuna aona sewu ja wa M1 kuti wachitika motani suli motani ande anena kuti akwesa kuti pofika mu December misewu yonse itani ikhozedwe tiyamikira adakakhala ena palilongwe branda bomba mauluka pa ndege mtsogoleri wofuna kuona mavuto anthu kwambiri ena mauluka pa ndege usafuna kuona mavuto anthu kuti kodi akamati bampu limakhala bwanji akamati tikudusa mutsangano mumaoneka bwanji mtsogoleri azitero osakwera ndege kuma ndikaone kuti kuli mavuto otani ndikazionere ndekha kuti kuli mavuto otani adadusa pita ku Bangwe sewo anausiya amene ulili wazionera pano kafika kwa Goliath ndikuona sewo amene osati ukhozedwa ena ndoti pa Goliath pa adakatenga ndege adakakwera ndege kuchileka kasika ndege ndakapeza kusiki basi isiye nkani umasayena amathamangira kukamata misewu akabadusa tsogoleri ndo kuti salimba mphamvu amata mapothozi abakhona ajadalaba zase adakhala abajadalaba zase koma abapati amigire naliganizo labwino kwambiri ngati naliganizo lawo azanzeru kwambiri ngati naliganizo lokuti advisor kapena kula abo mauza choncho kumene zimezo ndezo mafuna mamuza mtsogoleri kuti bwana tiyendeni kumukazolere nokha zimezo nzabwino kwambiri kudali anthu lilongwe brother yemweyo ndege Galu wapha mlonda kuzomba nkhani yomvetsa chisoni kwambiri ndipo tikufuna chilungamo chiyende pa nkhani imeneyi sakhale kuti munthu akakhala akuoneka kuti ngosauka china chake chamuchitikira pali nkhani imeneyi pali khalidwe lopondereza anthu amene ali ovutika chinthu chikachitikira chifukwa choti chachitikira m'manja mwa anthu ena ake omwe tikuona kuti ndi otere mwino opezako bwino pali zinthu zambiri zimachitika mdziko muno ndefeso tifuna tipemphe nkhani ifuna tikambe pano pa mapeto pake chilungamo chioneke chifukwa ndibwera nayo kumapeto bambo wa zaka 41 zakubadwa amene amagwira ntchito ku Chalo Security Services adatumiza kuti akalondere nyumba ina kuna isi kuzomba pakati pa 4 ndi 5 May lolemba adatumiza lolemba kuti ma security service mu anthu ena apanga haya bagadi ndikumakhala jute roster yonena kuti ino mukalondera lero nyumba yakuti nthawi yambi kuti nthawi yakuti chakuti azakusinthani wakuti ndadapita ku nyumba imene ku ordinary isi ndakuti ali kumeneko kunyumba komwana uzoti akalondereko anapeza kuti kumeneko amaweta za Galu zina zakamati ma German Shepherd agawa chizungu ena mati ma police dog police dog uja German Shepherd nanga sifota police akagwisa chiro kwa mbili hameneyo ndi mati police dog maonekera German Shepherd ajada so wa State House ngada so State House aja
eya kadapezeka kasadaziwa koma ndi amenewo munthu uyu anali nawo zikumveka choncho mu ripoti la polisi ndi mmene akapera video galeso kuti anali akunyumbako agaluwo ngatinso zili zabodza apolisi atiuza kuti iyaya agaluwo mwina anali aku security services koma mphekesera zikumveka mphekesera zikumveka kuti agaluwo anali akunyumbako ndi akuti ma 8 koloko kota pa state bambo wa gadi wanamba kulira kuguwa kuti akulumidwa kufuna kupempha chithandizo atainaja nyumba wanongo kunena kuti atakabisale ni munjenimo mugadi lumu abale akwakulu German Shepherd amaluma kwambiri osati kuluma ngati mapope anuwa uyu womepezeka kumaliro alipopo akusatira yake ai ukamba galo enene sidi ukamba galo mauwa mabwerera mbuyo kumatawa osana galo ngata kwanu hondo akamauwa kumabwerera mbuyo German Shepherd sauwa zije so anaona fiti German Shepherd sauwa fiti ngati galo anuyo ndagalo enene ajizungu odiza kuja zina saa serious kali serious kwambiri ndeno German Shepherd sigaloda akaluma munthu amangoluma kamosi komusiya mmene amampangira train mmene alili breed yawo amakhala yozi afuna kupanga ataki chinthu chijathane nacho kuthana naye ndapeza kuti akuwaluma munthu uja akulira akhala awiri munthu uja akuvutika akumuza kuti pita kabisale mugadiro ndikachipinda komwe makhala magadi kamakhala kapageti akuti mmateni koloko amvaso kuti gadi uja abambo aja zaka 41 akulira abe kusowa chitha ati maito munaiwala atatauza kunena kuti pita kabisale mugadiro adainaka nyumbawo adaimba phone kuimbira ku company ya security ati kuti atauze kumwe kuti munthu wanu muzamusintha aoneka ngati walezera kulakwa nde akuti wayambaso kulira mateni koloko bambo uja atainaka nyumba oso basi ati mwayimbaso phone munthu wanu muzamusinthe koma ati mafoni samagwira kaumboli ndiona ati muzamusinthe kenako anongova siti kuziwa komano akuti wampeza ndi gadi zake amene amabwera kuzamusintha mamawa 6 o'clock pomwe wampeza thupi la zakero lili pakapinga lili mmagazi mokhamoka atamwalira kani imagine akulapo munthu akaluze moyo mwa mtundotero thandizo lilipo thandizo tulilipo lokuti anakatha kumuthandiza kumachifukwa chani timakhala mtima wa mtundotero basi kupondereza mukudziwa munthu akozomoneka ngati ni gadi kapena wantchito wa kunyumba kwanu kapena wosesa wina wake kapena koma anyozeka pamaso panu koma kwawo munthu uyu ndi adadi ndofunikira kwawo munthu uyu ni mfumu kuli anthu amene amanena kuti amunanga kwa inu ndi gadi kwa inu ndi wantchito wa nyumba koma kuli anthu omwe amanyadira adadi kuwapangira kasima adadi avale ize uniform akupita ku ntchito kumayembekezera kuti akatani akabwera ku ntchito ndi moyo ana akuyembekezera gadi yemweyo ana akamayembekezera kuti adadi akubwera ndi chinthu chonyadira kwa iye koma kuli anthu ena ake omwe mumaona ngati kuti magadi mumaona ngati ogwira ntchito ya nyumba mumaona ngati munthu ogwira ka garden boy it's a useless pa 114 muli pamwamba khalidwe limene lolo amalawi ambiri mmapanga amene muli ndi makobiri koma uwapeza kugwa ndi malilime ngati anthu abwino akatanyoze wantchito wa nyumba akatagode agwe pamaso pa profeti kumagudubuka koma moyo woyipa ati foti ali ndalama kumati tente zikundanani apapa panasowa chikondi komanso kudziva umunthu anakaganiza kunena kuti munthu amene akulumidwayo ndi mamuna wake wa munthu amene akudalira kudikira munthu amene akudalira ndi bambo wake wa munthu oti ana akudalira kuti atati abwere amene wawa kwawo sangapange programu amaliyo wasanafike kodi linyozeka moyenda ndife mafumu kwathu pena pake tikakhala pabwino ndetifuna kuti chilungamochi pankhani chioneke nkhani iyi ndiyomvetsa chisoni kwambiri ndi mlandu waukulu kwa ine Akalowa mlandu ndi criminal case yachitika pa komanso banja mele lilandire compensation tisayang'ane nkhope pa nkhani imene iyi zachitikazi ndi zolakwika kwambiri ndikupemphera Malawi munthu ngati akugwira ntchito yokuti ndi apasi pa ife omwe timaonera ife kanda CEO kaife timaoneka pa television ndi wina ake kamagwira ntchito kunyumba kwathu palibe chifukwa chonena kuti tidzimunyozera kamene tizimuona mupepusa chifukwa chokuti akutigwirira ntchito munthu amene akutigwirira ntchito uja ndakuwuza akunyozeka pamaso panu koma kwawo ndi munthu amene amanena kuti
ichichi musapange tiyadikire kaya adadi abwere yazasolve zimenezi mwamvesesa walakwisa ndikudikira adadi gade yemwe mukumnyoza inu kwawo ni mfumu kwambiri ndetiye tizilemekizana khayidwe limene lomadzimva kuti ineyo sindingathandize wako ndomwe limachulukira mdziko munomo nde chilungamo ife titsata ndipo tifunisa kuti chilungamo chita chioneke ndipo tipita pakhomo pompo manjira patishepani otikaona kuti ndiawa ndipo tikupatsani kuti ndiawa ndipo chilungamo chichikuyenda bwanji cha nkhani ndipo nkhani imeneyi yomvetsa chisoni ndingopepesa kubanja limeneli la mlonda amene waphedwa ndi agalu maka kuzomba apa tisunthe tione nkhani ya MRA yatiyipitiriza ndi njira ya electronic invoicing system njira ya makono yomwe yavuta kanyama kochedwa EIS eratseka mashopu inde kunena kuti ife sifuna kugwiritsa ntchito kamene so MRA anena kuti yoyipitirizabe chifukwa anthu omwe analembesa 90,000 7,500 ndamene akugwiritsa ntchito pakali pano ikulowa ikuyamba pa 1 May inkaenda kuyamba chaka chatha mu November koma anayimitsa ipanga replacement but electronic fiscal device yotolera VAT kachinthuka MRA akunena kuti sikakubweretsa msonkho wa new one wina wonse akungotolera VAT yomwe ija yomwe amatolera koma aka ndika upgraded kama kono fa EFD inabwera 2014 so maintenance yake ndi zinthu zina zikuvuta kupanga maintain komanso kuti mugule zikuvuta ndi abweretsa njira ya makono so njira imene iyi ndiyo tolera msonkho kwa anthu amene akugula katundu so amashopo wali ngati bridge chabe sikuti msonkho wa MRA mufotokoza kwawo sikuti msonkho akutenga kwa amashopo komano munthu akulipira ndalama potenga bread iyeyo jakutenga ndrama ija kupanga panji ndrama yomwe ikupangidwa panji pa EIS siya muna kwa shopu koma bread amene akugula munthu uyu customer akupereka direct ku MRA pakhangati babwerera chilungamo ena kamakhangata ngono kuti ndrama zizichoka kuchani ku shopu uko zizipita ku nkhani yake inalitiyo so imene njira tsopano yomwe MRA kutolera VAT MRA izitha kuona ma transaction onse amene akuchitika pompo zijazomati receipt yayi mufuna ya receipt kapena aziona kuti azitsata VAT yomosatani mosavuta ndekuti panopa mukagula katundu mushopo azikupatsani receipt limene lili lochoka mu EIS pali mashopo ena nangasamanena kuti chinthuchi ukafuna receipt 20,000 ngati sufuna receipt chimakhala kuti ndi 19,800 kwacha ndio maganiza 19,800 musandipase receipt kumana kuti izi zisika zisika ndekuti pazikhala receipt pachani panyesi 40 amakhala kuti ndrama makutolerayo akungotolera chani akungotolera VAT ndimene akukambira bwino wake izi zithandiza kuchepetsa kuzemba msonkho kuchepetsa corruption ndi madilo chifukwa chakuti kuli anthu ena sogwira ntchito kwa MRA akapeza kuti anthu akuzemba msonkho iwo aja amapita kukanye kuopseza kuzoti tinyemereni kena kake osiyana-siyana so boma lizitolera misonkho mu nthawi yake yoyenerera kudzera kwa MRA kungoti vuto ndokuti mwina amashopo ena technology sakuidziwa bwino komanso nkhani ya internet ndi magetsi ndichoyendera internet kwambiri so ni magetsi ngati ali vuto kuti akuzimazima mwini shopu chikhoza kumuzimira atani maona pakhalabe vuto lalikulu so chinthu chichavuta I think ndi ku training ndi kupanga consultation kuphunzitsa nthawi yake ndipo MRA anongobwera ndulita panga introduce chakuti chimayenera chiyambe patali kuwayitana amashopu ndi vuto lake mumapanga sonkhano aku hotelo ati amashopu abwere ku hotelo zaphunzitsa kuti zomwe sizingatheke akwakulimeja libungwe lalikulu tapitani pakasungu boma kuwalondola pakasungu boma pamakhala association ya anthu ama business osiyana-siyana ndikuwauza kuti tibwera kuno mawa kuno kufuna business wese abwere mukapange display ubwino wake mene zimaonera mupite ku ntchisi chimozimozi koma upeza kuti
akuyitanizana mahotelo olo molamo kuti agwiritse ntchito matelevishoni kapena maledi onse kuphatikizapo community popereka uthengawo molamo kuti perekanso uthengawo chichewa akuti akukamba chizungu amene anakavotera DPP ndekhaika kuva chizungu ayi sizingathekezera pena pake mauthenga inawa Malawi kuganiza amakhoma sonkho ndekhaika kuva chizungu mesa makhala munthu amba ndeno mauthenga awo akamapereka azikhala omveka bwino pogwiritsa ntchito anthu masiku anakumvera pa community radios community radio kuti imankhula chani chisena uthengawo kuli anthu akaswiri konkuja apanga translate amuchisena atisakampase munthu ina choka kunsanje kuti apake translate wina wache ati kumene ku communications office ako akufuna mbale ache ndrama ache mbale ache kwa Malawi za communication akawane kumeneko zosayenda tazipezani anthu oyenera kupatsana uthenga timene ntchito ina yomwe anthu amamvera uthenga ndikudzera mmasewero basi omvesesa anthu amamvera sewero amatenga uthenga so mupangapanga kumupeza kuti kunsanje kuli madrama group angati kula china official kodi ungula china ching'aning'ani uku kula china ndani ukula china poto kusokula china ndani kuti amapanga amene achawe amapanga kumene kuchakwacha muwapatse ma business acha sikuti mutenge munthu wa blanda kuno ndaziyende maboma onse iyayi akapange communicate ndi language ya kumene koko zivuto izizi communication sinaende bwino ifacho uchofuna kudzikonda kapena ena che kuumira kapena kufuna kupereka business kwa abale yawo ati abale yawo uthengawo akaperekeso chizungu ngati amakhoma misonkho ndi mutenkheka wa chizungu ikaika kwe Malawi azimva atambula muthalika adakukhulupirira kuti muyendese bwino bungwe la Malawi kuti bungwe la Malawi liyende bwino monitoring department yanu yopereka information ikwene fikire madera onse komanso kuti information ikafika bwanji kwa anthu zikuyenera kuti zilani zichitike poti sonko umakhuza wina aliyense sutengera kuti uyu ndi wachipani chakuti uyu ndi wachakuti ayi mutayionanso department ya communication ikugwira ntchito moyenerera nkhani isanafikise malo oyenerera chifukwa chani ngati sala kuthanjiro asuntheni zizo Malawi kwenda kufikira anthu muchilankhulo chawo komanso malo oyenerera sizachizungu zodzimva izizi yani sonko timakhoma tonse nkhani yavuta izi sadamvese communication basi ndikuphunzitsa ichi tidakayamba kalekale anthu kupata Malawi ndolakwa ili nayo ndalama ndondomeko yomwe abwesa Malawi ndi yabwino kwambiri ithandizira ikhala yabwino ithandiza dziko lino ngati andalewa samazibaso ndalamazo koma uthenga sunafike mwenerera ndi pamene pali chadi pamene pasokonekerapo pali fulefete makamba chilunga communication kwa Malawi ndi zero ali ndalo basi awo sizikathandiza dziko kwambiri mwanthu ndilo lonse tenga pitisana mwa community radio user anthu amene ali masewero amene ali woyimba ma media house onse mupita kumangochi kuli ma community radio kakhale wachi yawo ukusena kuma community radio kakhale wamisena amvesese nkhani yasongo ndofunika koma ngasifikira anthu uthenga ofunikira sizango dai Malawi afuna zitibera mukafusa amachecha akafuna kutolera sonkho kuje sonkho ndaifi ntulu unaona njira zoa pesa kuna Kristo amveke akomete pama kaula lidito oti wogwira mtima kuchiyankhulidwe ndithu chosiyana bambo Steve Kondo Banda ati pumulire pang'ono mbapo nkhani yokhuza Agalu omwe apha mlonda kuzomba komanso nkhani yokhuza ganizo la Malawi pamene anena kuti apitirira ndi njira ya electronic invoicing system ndipo pomwepo musanapitirize pamwe chebwino Malawi akabwereke akadaula kumeki amene amazopereka mauthenga chifukwa ngati kuli anthu amazopereka mauthenga oyenera ndameki kusonyeza kuti Malawi ngati zikuakanika za communication zofuna kudziwitsa anthu nkhani ya misonkho ya EIS pitani kumeki kula china sangwani ndi gulu lawo akugwira ntchito imene mwapange haya kakwa mwezi umodzi amatha kufotokoza bwino amwene mekija kufotokoza bwino mauthenga ina kuvuta koma munthu ndikwamvesesa kuti ndapita mukabwereke kumeki olo muntenge uyu wakumekiyu akhale ka communications officer kumene koko kwe Malawi kufanda amene akutha akathe kupereka atengera experience yawo kwambiri fande amatha kuifotokoza akati education officer au fa ngati kuli bungo limodzi omwe limene okhala ndi anthu odziwa kuphunzitsa nkhani ya misonkho kumene okhala Malawi takatengera amaphunzitsa za chisankho kumene kapena kabwerekere Malawi mwabise kuje kuli ku botanic kuchantani garden
sakukwanisa ntchito uzoona kapinga kapena ndipo tikakamba za kumediku anthu oti information olokwayimbira foni amayankha kati ali busy amati ndeuzaimbe foni kuti ufuna information kuimalayi zakatu Steve tisunthe tonenkanira aprofesa adafuna kuti dziko limwathandiza usatiso kumayerekedwa sowakhala pampando kuti munthu uzoti umaenda kupereka uthenga kapena kutani mabungwe onse aboma tindikape simezi mabungwe onse aboma takafuna access to information mudzipereka chifukwa chokuti zimathandiza mtsogoleri uja kudziwa komanso Malawi kudziwa koma atatiuzani chakuti ati kungodyesa politiki mabungwe zili mabungwe abomawa zimenezi osakuyankha iwe umaoneka ngati kayandani kaya koma wina wake kungoyimba pompo pamwe atalinde anthu awo atalinde anthu magrupu awo kumati akatu aka ine ndindani wambiri chifukwa kamba chilungamo kukamba chilungamo chilungamo zabwera nawo mayina athu ine chifukwa cha chilungamo ili pepani ineyo ndina wa chilungamodi simabisa kanti basi ndirekeze Nkhani chabwino bambo Steve Konda Banda tisunthe Amalawi 200 omwe ali ku South Africa apempha kuti azibwerera kuno ku Malawi paja kwavuta ku South Africa xenophobia kulichitika zionetsero zomwe zika za dziko South Africa zikupanga kuti kudana ndi anthu amene akubwera akuti anthu amene akulanda ntchito zawo komanso anthu amene wawa atobwerawa akulimbikitsa mchitidwe wa madragi kuba akutero dziko limeneli la South Africa ndetaona ku South Africa kuli anthu obwera pafupi 3 million ochoka maiko siyana muno mu Africa komanso maiko ena ku China komanso amwenye ku Lebanon azungu aja dziko lijandrawo chuma chambiri chuma chose almost 80% ndi chazo azunguso ndamene ali ndi malo ambiri ndodaba kuti wakudama ukalipala ndi azungu so ataona akupanga zonse zimenezi pena kuenda mzipatala kumathamangisa panzira ati anthu obwera asalandire chithandizo dziko South Africa kupita ku sukulu kukathamangisa ana amene akuphunzira maiko ena ang'ono zomvetsa chisoni kuona anthu akumenyedwa ma street kufika pa restaurant kupeza anthu amene adzika zobwera kuamenya truck ya nyamula katundu ati katundu ndo anthu obwera kuamenya sizili bwino kwambiri ndeno anthu akuti kudzera ku nduna ona za ubale wa dziko ndi maiko ena tala Malawi kuona 200 ali kwambiri eti koma wawo apempha kunena ochoka ku Johannesburg, Durban ndi Pretoria apempha kuti banji ngati pangakhale potheka tibwerere kaye kutiko kumudzi nde boma likugwisa ntchito ndondomeko zoyenerera kuti lipange lithane ndi vuto limene ilipo kamba nda za ku South Africa komanso kuona kuti anthu amene wawa athandiza bwanji zomvetsa chisoni koma peza kuti anthu akupitabe sukudapita kukondwa kunonso kuli mavuto ambiri ndi nthawi inayonena kuti kodi atsogoleri athu amene ali mpipando maboma onse akubwerawa achokawa akubwerawa timakhala ndi fundo zoyenera zokuti tikathe kupangitsa kuti achinyamata asachoke mdziko muno fa achinyamata ntchito zomwezo zomwe zili kuno akhoza kugwira koma akazigwira maiko ena chifukwa chani mukuona so ndiofunika kuti khazikitse ma policies abwino okuti achinyamata kapena tosiyana azikhabe mdziko momwe muno asimapite ku maiko ena akafuna ntchito mapito akazikhaso akapolo chifukwa akabwera amabwera panda china chilichonse adzatani komanso ndi boma lomwe lili busy pano kuti likatenge chani likatenge anthu aja komano sakupanga zinthu zabwino chifukwanso kuna Malawi ena amadalira business kuti akatenge kuja ku business abwerese kuno azake mmashop ngasanapita ukatenga business kulowa pasi ndoti ngatanale anthu mmashop ndekuti anthu ajabe zakuti akhuzidwa za ntchito ayimitsa akayimitsa ulova kuti andi kupitirira zosaenda kwenikweni pachitika ngozi basi yomwe machoko South Africa kubwera ku Malawi Malawi 17 amwalira pompo ena apweteka imene inanyamula anthu khanga fupi 60 inatembenuzika pakati pa dera la Kotwa ndi Nyamapanda border ndipo amene akulandira chithandizo ati ku Mutoko ndi ku Kotwa District Hospital ena apangalifa ku Renyatwa Hospital ku Harare chipatala chachikulu chimenecho so
boma likuchita zoyenerera zonse kudzera kwa embassy yathu ya ku Harare kunena kuti matupi amene wabwere kuno ndikuti afotokoza dongosolo lake lonse anthu 17 ndi ambiri kwambiri anthu 17 anali ndi anthu amadalira komanso kutani kuwathandiza amene apweteka tafunira kuchita mwansanga zinthu zosayenda bwino amene atisiya mizimu yawo iwuse mumtendere chabwino apa tisunthe bambo Steve Kondwa Banda tione nkhani ya chigamulo cha mafumu a mtauni kuti zikhuza madera okhawa a mtauni kapena aliponso ena. Okay, pajana fotokoza kuti tikachione mno mwino. Chigamulochi sichikukhuza mfumu ine semwe ili town. Ichikumango khuza afumu awawa azingwangwa awa zito Esther ndi ani zingwangwa amadera azingwangwa manja sogist ndi nkolokosa chifukwa chokuti amana kadandaula anali akuzingwangwa anthu akuzingwangwa kusumira anthu atatu amene wawa ndemene amanena kuti judgment imati madera awa zingwangwa manja sogist nkolokosa kulibe ufumu katikati mwa mzinda umene wa Blantyre ndekuti ngati wina akufuna udela kwao akhoza kupita ukafuna kuti lamulo la Chief Act kapena Local Government Act mwina khote likawunikireso nkhani ya mafumu amene makhala town chifukwa timamva kunena kuti mkatikati mwa mzinda madera omwe makhala city council imatolera ma city rates imatani simene okhala mfumu ndi ajomoka kapena mfumu ndi kujaku abanda akuliyongwe kapena kunzuzu kuja kapena kuzomba wanzanga kuzomba beya kuzomba dzina lake langotawa pang'ono madera Chiyembekezo Moses ndamene amayenera kukhala kuti ndi mfumu wa maderatu amene ajafuna makani nthumwi zake kama kansala so ngati muli meya nderamo ndi makansala katikati momwe sitayo imayang'anira simene sokhawe nake block leader malamulo akuti amatera koma madera ambiri zimachitika be maka block leader kapena mfumu malingana ndi zochitika zathu kuti anthu samafunanso kuti amene tikhani mtsogoleri wa loko momuno malingana ndi mezina ndizochitika nde wina so judgment imeneyi ikukhala kwambiri kwa dera la kuzingwangwa amanja sogist nkolokosa koma ena atafuna akhoza ka challenge ku court kapena akhoza kutuma MP wawo kuti kupitapita mukadusise bill yu parliament kuti nkhani imene yokhuza mafumu amene wakwena kukhala motani so sichikhuza amene ali mfumu katikati mwa mzinda wa Nzuzu kapena zo ena mwina anamba upagira zidali koma ngati athu akufuna kuti kuzombako katikati musachitike zimenezo musakhale ma block leader akhoza kupita ka challenge akhoza kupita ku court kuti lamulo liunikeso kapena MP wawo apite sonalo ku parliament kuti ekakhale bill ikaone kuti zikhala mwantondo zofunikira zimenezo kuti anthu aziwe fo ambiri anali ndi mafunso kuti zikuyenda motani pamene tupita kumapeto